Täna oleme tulnud Babysiti Toysiti kauplusesse rääkimaks teemal, kuidas valmistuda beebitulekuks. Julia, millest võiks üldse alustada? Babysiti Toysiti on Eesti suurima tootevalikuga laste ja beebitarvete kauplus, mis pakub kõike vajaliku nii tulevastele emadele, beebidele kui igas vanuses lastele. Selleks, et võtte valmistuda beebitulekuks, soovitame koostada vajaminevatest asjadest nimekirja. Sellese nimekirja näidise võite leida meie kauplusest või veebilehelt. Ka meie konsultandid annavad nõu, mida vaja beebitulekuks soetada ja aitavad valida sobiva turvatooli või lapsevankri. Aga millistest toodetest võiks alustada? Esimene asi, mida beebi jaoks tuleb ette valmistada, see on lapsevoodi. Lapsevoodi peab olema turvaline ja mugav. Voodiküljed peaksid olema kõrged ja matrats toetama lapsemagamisasendis. Babysiti Toysitist leiate kõike vajaliku laste tuppa. Valikus on reguleeritavate külgede ja ratastega võrevoodid, kvaliteetsed voodipesukomplektid, ortopeedilised ja antiallergilised matratsid, voodikaruselid ja mähkimislauad. Esimesed beebiriided peavad olema võimalikult pehmest, naturaalsest ja venivast materjalist, mitte liiga kitsed ega liiga suured. Esimesteks elukuuteks on vaja poodisid nii pika kui lühekese varukaga, sipupükse, sokke ja puuviilast mütsi. Talvel sündinud beebile talvekombikat, soe sokke ja soe mütsi. Meie valikus on erinevad tuntud ja kvaliteetsed kaubamärkid nagu Majoral, Cocodrillo, Mothercare ja palju muid brände. Lapsevankreid on siin ju poes meeletult palju. Kuidas siis ikkagi teha see õige valik nende hulgast? Lapsevanker peab vastama teie nõudmistele, sobima kokku teie elustiiliga, selle välimus peab teile meeldima ja meie valikust leiate erinevat tüüpi lapsevankrit. Valikus on kergeid, kompaktseid, kaks või kolm ühes beebikärusid erinevatel tuntud kaubamärkidelt nagu Baby Joker, Valko Baby, Milli, Kindercraft, Jules, Nordi ja palju muid brände. Turvahäli valides on oluline arvesse võtta lapse pikkust, kehakaalu ja vanust ning enne kõike see peab olema turvaline. Turvahäli materjal peab olema kvaliteetne ja ohutu ning oluline on lihtne paigaldus autosse. Meie toodevalikust leiate oma lapsele kvaliteetse ja sobiva turvahääli erinevatel tuntud kaubamärkidelt nagu Maxicosi, Saipex, Chico, Britax, Recaro, Stocke ja palju muid brände. Babysiti ja Toysiti kauplused asuvad Tallinnas Mustika keskuses ja Tehesaju Cityis. Tartus kauplus asub Lõunakeskuses ja kindlasti külastage ka meie e-poodi babysiti.ee. E-poodis on samuti laiv valik riideid, mänguasju, turvatooli, lapsevankreid ja palju muid tooteid eriti heade hindadega. Vormistage ka endale tasuta One Family kliendikaardi. Kliendikaardi omanikule kehtivad eri pakkumised. Saate teada esimesena parimatest pakkumisest ja uutest toodetest. Vastsündinu esimese ostu puhul saate 20% soodustus ja meie kliendikaart kehtib ka meie partnerite Jukku ja Kitsan kauplustes.